Silikalĩ nĩyatangaasa sikũkũ ya tene kwa atũmĩi ma kĩnandũ kya ngova kya Hustler Fund, vala yu meĩkwatĩw'a kũkwata simũnĩ yoo nusu ya savings syoo syonthe ila methĩĩtwe mayĩia kĩnandũnĩ kĩĩ kũka kũvikĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. President William Ruto aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa mwaka ũmwe wa Hustler Fund, ĩla yaĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene kĩ nthĩnĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza ĩvindanĩ ya kambeini, nĩwaweta kĩnandũ kĩĩ kĩthĩĩtwe na ũnĩko wa mamilioni ma ene nthĩ na silikalĩ yĩkĩte mĩvango myaĩlu kũkyaĩlya na kũĩkĩĩthya kana nĩyaendeea kũuna ene nthĩ na ikundi kĩvathũkany'o, kĩviasala na mĩtũmĩĩle kĩvathũkany'o. Livoti yake Benjamin Mwaka. Karibu sana, Mheshimiwa Rais. Nthĩnĩ wa ũmbano wa kũtanĩa mwaka ũmwe wa Hustler Fund, kyathĩ kĩla kyatongoew'a nĩ President William Ruto, silikalĩ nĩyakathie walany'o ũũ yĩweta ene nthĩ milioni 19 nĩmaunĩkĩte na walany'o ũũ, vala kũka kũvikĩĩa oyu silikalĩ ĩnengalĩte silingi bilioni 40. Na kwĩanana na President William Ruto, nĩ kana ũũ ti ũkũsĩ wake, ĩndĩ nĩ ũĩkĩĩthyo wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwa ene nthĩ. Hii wakati hii Hustler Fund ilitoka, nilikuwa na mashini, lakini sikuwa na pesa ya capital kununua muhogo, kununua ndoma, kununua njugu karanga. Zilipotokea, tulikopa ikiwa 1000, nikaweza kununua muhogo na nikaweza kutumia kupika uji. Within one week hivi, at least, hiyo capital iliweza kuongezeka kidogo, na tukaenda tukaendelea tukikopa, tukilipa. First time nilichukua Hustler Fund, nilikuwa na hizi vitu, but sikuwa na mahali pa kutengenezea. So I needed transport to go to KIRDI to process from there. So I kopand my 1200, ikanifacilitate nikaenda huko, ingine nikanunua nayo mikebe, nikapack hizi vitu vile mnaona, nikabeba kwa bag, nikaanza kwenda ofisi kwa ofisi nikiuzia mahustler wenzangu. Kama itawezekana, watu wa pikipiki tuangaliwe, tupewe tu pesa mzuri ile ya Hustler Fund, na tuelewane, tuirudishe kwa ile ka interest kadogo, na limit kama hata tutasongezewa isikuwe hiyo one month, hata kama ni one year, kwa sababu tunapewanga pikipiki na 2 years, na watu wetu wanafanikiwa kulipa na hiyo interest abnormal. So you can imagine kama tumepewa na Hustler Fund na hiyo pesa ambayo ni friendly. Hii ni pesa mzuri. Kitu ya kwanza, haina security. Number two, hata tukichelewa kulipa, hatujai kuona tumewekwa kwa CRB. Kama wewe ulichukua Hustler Fund, tafadhalini, muwe na ule moyo ule wa ukarimu, na muwe mtaweza kukopa na, yaani, muwe mtakopa na kulipa. Kũvikĩa oyu, Hustler Fund yĩ na savings sya silingi bilioni 2, na yu silikalĩ nĩyathana kũnengana mũthĩnzĩo mũseo kwa ene nthĩ milioni 1.2 ala makovete kĩnandũnĩ kĩĩ mbee wa mavinda atano. President William Ruto aiweta ũũ nĩ mũvango mũseo wa silikalĩ wa kũmathuthya ene nthĩ maĩmye vata wa mũtuo wa kũia mbesa, yaani savings. Leo mtakuwa na nafasi, ile savings yako, 30% ya your savings unaweza kuchukua leo uende ufanye naye biashara yako ingine. You can withdraw 30% of your savings today. If you don't withdraw, usipochukua, baada ya mwezi moja tutatumia kukupatia limit mpya ya pesa ambayo unaweza kukopa. Kĩeleelo kĩnene kya Hustler Fund kwĩanana na silikalĩ ya Kenya Kwanza kyaĩ kũkĩlya ene nthĩ kuma ũkyanĩ wa ngova, vala yu kũvikĩa ũmũnthĩ, silikalĩ ĩkũweta mbee wa ene nthĩ milioni 7 nĩmavonoketw'e kuma ũkombonĩ wa kũvingĩwa nza wa ngova nĩ mavengi, yaani CRB. Utadisi uliofanywa imeonyesha kinaga ubaga kwamba zaidi ya Wakenya asilimia 45 wamekopa pesa ya Hustler Fund. It is the most preferred fund currently in the country across all the borrowings in this country. By today, we are going to enhance the limits of 1.2 million regular borrowers. Wale wamekopa zaidi ya mara 10, utaongezewa limit yako by 100%. Hawa mahasla ni watu ya maana sana, na wapewe nafasi wajitafutie na watafutie watoto wao. Hao mahasla wakiingia kwa street, hawana maneno na mtu yeyote, wanauza mali yao, wanaenda nyumbani. Kĩnandũ kĩĩ na kĩla kyambĩĩie ta ngova kwa mũndũ mwene mbesa sya katĩkatĩ wa silingi 500 na 50,000, yu nĩkĩendee kũthantha, vala no mwaka ũũ kĩnalikile kĩlungunĩ kya kelĩ kya ngova. Savalĩ ĩĩ nĩ kĩ ikundi, vala itonya ũkova katĩ wa silingi 50,000 kũvikĩa milioni 1. yale vikundi ambayo tayari wako katika vikundi, wale wanafanya kazi sokoni, kama kikundi yenu pale sokoni ni ya watu 30, 50, sasa tutawasajili mkiwa katika kikundi yenu na tutawapatia pesa kati ya 200,000 na milioni 1. That is the new format we are going to use to deal with groups. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.